Halo teman-teman, kembali lagi ke channel kakak Albanjari teman-teman. Wah, lihat di depan kakak sudah ada tiga truk berjejer teman-teman. Ada truk warna kuning, kepalanya warna merah, rodanya ada 4. Ada truk warna hijau, kepalanya putih, rodanya ada 6. Ada truk warna merah, kepalanya kuning, rodanya ada 4 teman-teman. Wah, mantap. Wah, kira-kira kali ini mau mencari apa ya? Ikuti terus keseruan kakak kali ini ya teman-teman. Jangan lupa juga buat subscribe, bunyikan tombol notifikasi, dan bagikan ke teman-teman terdekat kalian. Oke, sekarang kita mulai untuk berangkat aja ya teman-teman. Ayo Pak Supir, kita berangkat. Wah, sudah berjalan teman-teman. Wah, stop, Pak Supir, stop. Wah, lihat teman-teman. Wah, kita menemukan banyak mainan kendaraan berat teman-teman. Wah, lihat, mantap banget ya teman-teman ya. Wah, kita hitung dulu ada berapa di sini teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teman-teman. Wah, ada 7 mainan alat berat di sini teman-teman. Wah, kita angkut mobil-mobil ini semua ya teman-teman. Wih, kita ambil yang ini dulu. Wah, ini ada sebuah dump truk teman-teman, warnanya kuning dan abu-abu. Rodanya ada 6 buah teman-teman. Wih, kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, dan 6 teman-teman. Wah, mantap. Kita masukin, kita masukin ke truk warna hijau ya teman-teman. Dan kita ambil yang ini. Wah, di sini ada mobil tangki teman-teman, warnanya kuning dan abu-abu. Wah, mantap. Rodanya juga ada 6 teman-teman. Wah, aduh, ini biasanya dibuat untuk mengangkut minyak dan lain-lainnya teman-teman. Wah, mantap. Nah, yang ini, wah, di sini ada mobil molen teman-teman, warnanya biru dan kuning. Wih, mantap. Wah, aduh, ini biasanya dibuat untuk mengaduk pasir ya teman-teman. Kita masukin ke truk warna hijau. Di sini ada dump truk lagi teman-teman, warnanya tapi yang ini beda ya. Ini ada kuning dan hijau, rodanya juga masih 4. Wih, tapi mantap banget teman-teman. Kita masukin ke truk warna merah. Kita ambil yang ini. Ini ada sebuah ekskavator, warnanya kuning dan hijau ya teman-teman. Wih, mantap. Rodanya ada 4. Kita taruh di truk warna kuning dulu ya. Wah, kuning merah. Wah, di sini ada dump truk lagi teman-teman, warnanya yang ini beda ya. Ini warna putih dan hijau, rodanya ada 4. Wah, mantap. Kotor sekali ya teman-teman. Kita taruh di truk warna kuning ya. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Wah, ini apa ya kira-kira? Sepertinya ini bulldozer teman-teman, tapi tidak ada alat di depannya. Wah, tapi mantap nih. Kita taruh sini dulu ya. Wih, sudah penuh semua nih. Ayo kita berangkat lagi. Pak Supir, berangkat. Wah, makasih ya yang udah nonton keseruan kakak kali ini. Waduh, jatuh. Wah, medannya sulit sekali teman-teman. Ih, taruh sana. Wah, makasih ya udah nonton keseruan kakak kali ini. Tonton terus keseruan kakak lainnya. Dadah.